Kamil, alaafee. A daa yɛn daa bola paɣa ni paɣa maa ka a ti sɔŋ ni ma tuma. Paɣa maa mi ni kuna m bi nya tuun shɛli o ni tum n dundɔŋ maa ni. N tɛha biɛɣu yi neegi man yɛn koli dundɔŋ. Zaawuni man yɛn koli dundɔŋ. M bi nya a yɛn tumdi tuun shɛli ka paɣaba kuli kana ka di ŋmani doo yili ka ŋun beni maa ka o kana ni o ti sɔŋ. Dundɔŋ ŋɔ n-tihi a ni daa kuli beni tumdi n tuma ka mi ni n ko n-nyɛ paɣa dundɔŋ ŋɔ ni tumdi n tuma o ni kuna ayi man na kuli tumdi n tuma n na ʒini tumdi tuun shɛli ka ŋun kuli yina ti a mi m piri ba ka che ka n deegi a ŋɔ bee ka n duhiri ka o ni kana ti duhi sɔŋ ma. A chaŋmi ti kpuɣi gandam moli na ni o ti mɔri ma. Gadabsi! Gadabsi! Ah, ka gadabsi maa maa ka booni o ka o shini. A ku bela duu maa ni ka n bola n bola n ti je. Wula? O ni na lihi la diɛhi. Gadabsi. A mali alaafee? A mali alaafee? M bi baŋ a bɔhigu maa, bɔhi shɛli a ni bɔhi ma. A ni baŋ ni bɔhi daliri shɛli ŋɔ. Gadabsi, a shiri ku yɛn ʒiya ŋɔ ka m piri bi koondi dundɔŋ ka duɣira m-paɣiri paɣibu niŋdi kam ka siɣiri kuliga ka a ku yɛn ʒiya ŋ-ŋɔ ka ku lihiri o ni o tumdi tuma ɛɛn gadabsi. A tɛhi ni n kpaɣimi na ni n ti zaŋ niŋ dundɔŋ ŋɔ ni ka ŋun ti tumdi tuma ka a ʒiya yuuni o ɛɛn gadabsi. Ɛɛn ɛɛn dada Kamil n-je yɛltɔɣa ka o paɣiri paɣibu ka di nyɛ o paɣibu bee m paɣibu di a baɣa ɛɛn. Ka o duɣira ni o di, ka di nyɛla mani ka o yɛn lebi nyini ka o yɛn lebi. Ka o koli dundɔŋ, ka di nyɛla n duu ka o kpɛna nti koli bee dundɔŋ ka o koli. Nyama, eh, wumma, a nya bɛ ni daa yɛn lo amiliya maa yaa? Bɛ daa yɛlimi ni bɛ yɛn zaŋ ma mi na ti ti a, eh, ka a niŋ anabi sunna. Ni ni bɛmbɔŋɔ, wula ka bɛ yɛri maa? Naawuni faliira. Bɛ daa bi yɛli ni bɛ yɛn zaŋ ma mi na ti ti a, ka a zaŋ ba kuni a yiŋa, ka n ti leeg a baawa. A wum ya? N ku tooi leei so daa baawa. Di bahi bahindi m paɣa kpee. Paɣa m-bala, ka doo m-bala. Ya paɣa n-nyɛ o, ka doo n-nyɛ o. O gba ni tooi tum o tuma ni nyɛ shɛli. O ni dɔri maa Naawuni bɔhi a mi? Ihi, a ni dɔri maa Naawuni bɔhi a mi? Ma Naawuni bi bɔhi a. Ka a paɣiri a mani yɛri a nɛma tira ka yɛn paɣiri a. Man gba nɛma paɣibu na nyaŋdi ma mi gba. Hal a di kana ti deegi n dini m-pahi m paɣa dazuɣu paɣa n je yɛtɔɣa chɛ a ni yɛli n yɛtɔɣa. A bi fɔri mi ni lab a tab paɣa. A nya a ni diri fiila shɛli ŋɔ? Nyama. A nya a ni yɛri m piribi shɛm maa? M pɔri pam ni n di o la fiila biri ti yɛri nyini ŋɔ. A piriba m piriba. Nyini m pɔri ni a di o la fiila man bi pɔra a piribi m bala ka m mi piribi n nyu. Man gba piribi ʒi yiŋa. Hali n gba piribi m maŋ piribi yi yɛn yɛli ma man suhu ni ku deei shɛli. ni baŋ so. Ti zaa nyɛla paɣaba. Oh. Gadabsi. Eh, man ku bɔri ni a yɛli a piriba ni o baŋ ni kadama di ka o zuɣu ka n kuna yino. A bi fo a noli Mi bi zaba ku ta na paɣa. yino nti leegi o kuku. Nyɛli karim baani ŋun yɛli ka a yɛla. Piriba piriba chaɣam. Naawuni so piriba chaɣam chaɣam shee. Kpaŋ maa ʒiya kuli a piriba ni yi ka chɛ o ka chɛ a yi ka chɛ o zuŋɔ zuŋɔ hee shɛ a yi ka chɛ a piriba zuŋɔ bi ʒiri ma ka dandi a piriba dunia. Ni a ti ni a ti ni kabisa kuma su a baŋ ni ŋun ka yɛla ni yimo yɛla ni a piri mo noli ŋɔ zuɣu a ni nyɛ Kai, n piriba yimo yɛla ni a ye bia ŋɔ Sonya yɔ sonya di nyɛya ka a tuma Nyiri nyiri. ka a tuma ni ka nyi yɛli o kuma para. O n piriba naan di so Chɛ ka o lee chɛ ka o ʒiya kuli a zuŋɔ ka chɛ suŋɔ o yi yi ka chɛ a a kani a ni nyɛ ni yɛn tuma a dun shɛli dundɔŋ ni. di garigu n mi ni ka ka a yurilim nyɛli Di garigu. o hal o halli n bala o tuma din di o o halli n bala yimo yɛla di zuɣu di garigu man bi gbubi o n bi gbubi a taali Nyɛ yiri mali hali suŋ a naan be yili ŋɔ a naan be yili ŋɔ a kuli na ʒiya doo yili A ni a kuli na fɔn ʒiya doo hali yili shɛli a ni mali maa sonya hali shɛli a ni mali maa wai taɣama halli a di bɔhi ma maa bi mi din chɛ ka n kana ti ʒiya maa a di bɔhi ma a naan baŋ din chɛ ka n kana ti ʒiya maa ʒiri ya ʒiri a A ti naan taɣala bɛ bi mi shɛli a ni a mali ti ŋɔ maa taɣala bi mi ka ka bɛ yɛn shɛli a ni mali ŋɔ maa ka din Waya ya gba yɔŋ ka ni sali kum ka mi di hali chɛ ka ka n kana ti ti shɛ ʒiya bayan maa milimi nyam shiri la a ta ka zaŋ nyɛ ka a na ti shiri a doo a bi fo a noli nimaani ka n kpɛna paagi a duu ŋɔ ni Hafiz a kpɛhima yɛla ni ka bɛ a maŋ doo a mi a bɔhi ni yɛla ni o nyini n daa ku mirisi ma hali ka n chaŋ ti bo gadabisi. O ka a suhu saɣim, a suhu na yɛn saɣimmi. Gadabisi nyini n ku mirisi ma hali ka n chaŋ ti bo. Dama bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? A nya gadabisi a ni daa ku niŋ ka ti chaŋ ti bo o na, ka nyin chibi ma shɛli nya o ni duɣiri ma kotulin shɛli dundɔŋ ni. O kuli bi bɛ ma viɛnyɛla hali biɛla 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 biɛla. O bi tiri ma jilima, o bi tiri m piriba jilima. Jilin chee di ku kooni. N ti yɛn yɛli n dam ka o yɛli n yi. Di zuɣu man ni yɛra ŋɔ maa yaa, bia maa n yɛn chɛ o mi. Gadabsi. Saha ka gadabsi yɛtɔɣa ka a yɛra. A nya gadabsi yaa, ma ni daa nya binshɛɣu gadabsi ni ka yɛla ni a bum o maa, lala bini maa nyin na bi nya li. Dinzuɣu a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, di ku tooi sabi. Maa mi ka tam kam, ma mi na yi gbubi fiila m bi chɛri a yuri tira. Ku zaŋ o suɣuri, paɣa ŋuna shee suɣuri ka a zaŋ gbubi o. A wum, ah, shee suɣuri, nyama, a nya gadabsi, bi suma o yɛn dɔɣi taa. Bi suma n-kuli kpilikpili o puli maa ni maa, n zuɣu niŋ nimmoo ka chɛ yɛtɔɣa shɛli a ni ʒe yɛri maa. A wum, gadabsi a, eh, gadabsi a, n yi lee zaŋ suɣuri biɛɣuni a ni la. A yɛli ni a daa nyɛla binshɛŋa ni maa, yɛlimaŋli ka a yɛli maa, a daa shiri nyɛ binshɛŋa ni. Fitiina ŋuna a daa nyɛla di o ni, amaa ka lee zaŋ fitiina maa na ni a ti zaŋ ti ma ka be a niŋ li bee ka lala. A ni a yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yɛn ku deei li. A yɛn gadabisi ni ku yɛli ni karo ŋɔ ni karo. A man pun yɛli o ni niŋdi ma shɛm. Lala din zuɣu ku tooi wuhi ni a karima a paɣa. Gadabisi bi niŋdi mi wuhi ni di mi wuhi ni a karima a paɣa. Yɛl shɛŋa din yɛn chɛ ka a kari a paɣa beni mi. Amaa ka gaai ni gadabsi bi tira jimi o dɔɣi, ka o tulim buɣi o dɔɣi. Man na ni go ni go n-naan wum li. Di di nyɛla di di miimi hali nti paai ni a karim a gadabsi a yili ŋɔ, a daa naan yɛli ma na. N zuɣu kpɛɣu ti chɛla a yɛtɔɣa maa ka lihi din be tooni. Ti ni yɛn niŋ shɛm ka ti bukaata m-bala. Dinzuɣu ma ni nya ti ni yɛn niŋ shɛm yaa, a nya gadabsi. Di pa shɛli n-ŋɔ yɛtɔɣa ka o bɔra. O bɔri ni ti mini o ʒini ka ti di o fiila. A baŋ la n yɛl o yɛtɔɣa pam o taɣi di zaa ni di ku nyɛ shɛm zaa ku bala. A nya a yɛri maa, ban so zaa biimi ka a yɛri maa. Yɛtɔɣa bɔŋɔ a bi yɛl o, fiila n-kani, di fiila n-kani ka m bi di o. Di yɛn ni beni, di pa m mini a zaa yi ʒini, zuɣuri a yi tɛha gari zuɣu yini tɛha. Bali bɔɣa nyin yɛn yɛl o maa. Nyin dii chɛ ka ti ʒini, ti mini o yi ʒini yɛla kam ni taɣi. Ai! N ku nyɛ paɣ suŋ ŋɔ ka ti ʒiya malila gadabisi niŋla wula o niŋla wula. Chɛ ka ti di o fiila. Ka viɛlim nyɛ ninvuɣ suŋ o suhu maa palli maa n-nyɛ. Aha, wula la? Mani. O piriba? Eh. Domin yili ŋɔ yɛla maa ni be shɛm m bi bɔri ni yɛla ŋɔ maa ti tam n zuɣu ni. Di zuɣu naan be so ti diri ka di viɛla n-zaŋ o. M-piri ba, paɣ so di nyɛla yili ŋɔ yɛtɔɣ bibihi ŋɔ maa zuɣu ka a yɛn chaŋ. Nyin pahi so m-be di malibu puuni. Hal sɔhimi a ni sa chaŋ ti paai naŋgbampira tɔɣis o binshɛɣukam din niŋdi yili ŋɔ. Di zuɣu zuŋ suɣili m-piri ba. Nyini m-be yili ŋɔ n-gbibi ti. A yi chaŋ ka chɛ ti, m bi lahi mi ni niŋ shɛm. Di zuɣu ŋɔ gbaai la a gbali ka a leei so. A nya yaa, eeh, a nya gadabsi yɛla ŋɔ maa, n jɛm ni o ti chaŋ ka di zala ni mani garo. Di zuɣu ka n yɛn chaŋ gɔrim ŋɔ maa. N yi chaŋ gɔrim maa di pa shɛli din kɔɣiri ka bihiri ŋɔ maa n yi na chaŋ ha di pa shɛli m-baligi. A ŋmari ʒiri pam. A ŋmari ʒiri pam. N kari ŋuni mani ŋɔ n ku kari man yili ŋɔ. A ba na bi dɔɣi. Man ba, nyini ŋɔ a ba na bi dɔɣi to kari ma yili ŋɔ. Man yi bi kari a yili ŋɔ, nyin ku tooi ku buɣisi kari ma yili ŋɔ. Biɛri ŋɔ yaɣiya. A yɛn chaŋ yaa, a chanimi. Din ŋma ʒiri ni a yɛn chaŋmi ka je chandi. Bee di daa chɛbisi asibaasi maa amaa di chɛbisi ni a yɛn gomi. A ba! Gɔri n-gaŋ ŋɔ maa, asibaasi la naa yɛn gomi ka bɛ yɛra ni a chama, ka yuŋ yaa dii lahi paai ka yɛli ni a yɛn gomi. Wula ka a ku bɔri ni a chɛbisi je chandi ka chɛbisira? A ni je chandi maa zuɣu ma di chɛbisiri di chɛbisibu piipii ka a chɛbisiri maa. Lala wula ka a bɔbi ti yili ŋɔ lala? Wula wula chɛbisiri bia a ba. Hey! Yini! Fum a noli nimaani! Karimbaani ŋun ka a yɛri la. A mali karimbaani pam Naawuni zuɣu. Yi ŋɔ a bi shini o Naawuni zuɣu. O kpɛ ka a baai. Yini! A bi yɛli na. Abba, Ba ŋuna yili shɛŋa din yiɣisi zali naba zuɣu ba maa baa ka laa yili. Bɛ lee laa yili, yili pɔŋ, yili chɛra, yili ŋuhi ŋɔ maa, yili ni ku gba tiŋ ŋɔ maa ka bɛ zaŋ ninsal na ti zaŋ niŋ di ni n-yɛn bɔbi kuhi o. N kuli bɔbi ma halli n-tiɛhi ni n ti lahi zahim zahindi ni ni wula. Oh! Hum! Ni wula a be dooyili wula buŋ n-nyɛ a? A be dooyili buŋ n-nyɛ a? A ʒi a yiŋa ka bɛ kuli dooyi li. A yi ti kpi bɛ ʒirila duu luha zuɣu. Bɛ bi yɛn ʒi duu luha zuɣu o. Bɛ kuli yɛn jila gballi din tu ni bɛ gbi gballi shɛm n-kpahi n-niŋ di ni n-sɔɣi jilima ni ariziki. Man bee n-chɛ ka shee pɔŋ zaŋ ma na ni o ti zaŋ tiɣi o gbuni. Man ku niŋ lala. Di ŋmani di chihira. Bee bo n-di lahi pun nyɛli ha. Hali man ma gba, m ma bi bɔbi ma, m ba bi bɔbi ma. A ni kana ka shee pɔŋ pihi ma alaha ni bi bɔbi ma ni ni wula. So yi mali laɣiri gba ka yɛn bɔbi ma gba di bi biɛri ma ti pahi faralana. Di bɔ nyɛli. Di bo n-kuli nyɛ zuu bilifu ŋɔ maa di bo n-nyɛ li di bo n-nyɛ li ka ninsal bobi kpe hali ti yɛli ni o di lahi zahim zahim na ŋɔ du puɣi bilifu ŋɔ ka ninsal zaŋ li bɔbi niri hali ti yɛli ni pɔi ni na wula a bi zɔri Naawuni a bi zɔri ninvuɣu a ni kuli mirisi ma ti tabili dikpuni shɛm ka m bi garigira maa a yi bi zɔri Naawuni ka daa niŋ bo cheche din na ka a ninni. Nambo cheche lan ka a nini. Biɛɣu yi dee ka a pama mini yɔŋ gba, a ku tooi bɔbi mi gba bee lee din ka n-kpalim. Laɣiri lan yi kuli ʒi a kuli o yiŋa, naanzu ka kum ti kuri a, di bi zabiri ma ti paai a fara lan che. Fara m mi gba mi ni na so su. Ka o zaŋ a kuli o yiŋa ni o ti zaŋ a ni o zaŋ leegi o daa baawa ni o shee je piri ba. Sokam yɛla bi zabiri ma ti paai shee je piribu ŋɔ maa o yɛla dini m-biɛri ma. Ŋun kpiɔŋ nyin kala ni o tumdi tuma, a ni nyɛ ŋun yɛn nya a tumtumda a ku baŋ. Bɛ ni yɛri maa a naan yi nya a ni yɛn ku so a ku baŋ. Man ŋuna man baɣa kani man ŋuna shee je zaa ha. Shee je zaa ka man bi lee yɛn ti jilima, dama n di pun kuhi lan yiŋa. Tuma maa ni yaɣiya. Ti pun pali ti nya moto kia tima na ka di be laa TV ŋɔ maa n-deei hali n di kuya ni yɛn nyaɣila baaji ka TV ŋɔ mi. Hey nyini, n yirigi TV dini. TV ŋɔ. TV ŋɔ bi chani shɛli, a TV lɛri ka a. M bi chani shɛli la ŋɔ. TV dini, TV ŋɔ. Eh, a ʒila TV na. Eh, a TV. N daa bi ʒi TV na ka yi laɣiri ka a zaŋ dali. Wula. Shia. Bɔbu ma ŋun zaya maa. Shia shia Nyɛma nyɛma dada kaami n je to n je fai. N nyɛli la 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 n daa n bi bɔri fai. Ka n ti vi nyɛli a tamla a ni daa niŋ shɛm dali yɔɣu. N laɣiri ka a daa paŋ n zaŋ dali bee a bɔri ni n teegi a. Eh? Ka n ni daa paŋ maa n daa bi labisi a laɣiri paai. Bɔn dali dahindini a ku tooi karim mani mani yɛn zaɣisa saha ya chɛma pupuɣibilifu ŋɔ nyɛ din sani ya kuli daa be Binshɛɣu daa kana maa man daa dali. A ŋma shiri pam din sa bɔ ka din sa ka a daa da din ka a daa da bee a mi la bi mi la a pii n mi a pii n mi a pii. A daa zaŋ sɔŋ sɔŋ duu ŋɔ ni dooni maa ni di nyɛ a daa daya maa. TV maa yɛn yirigi la zuɣu, a yɛn yirigi li binshɛɣu kam yɛn vami hali binyahari wufa ni o yɛn. A bi chɛ shɛli zani ma zani ma kahima ka a labisi kpuɣi ma kpuɣi labisi a bi chɛ shɛli wula ka yi yɛla. Bɔ ka a ni tooi niŋ bɔ ka ŋun puɣiri n puɣiri ka ti pa n puɣiri. Wai, eh gafara ya. Oi, amara. Eh gonya. Eh wabia. Wabia ye la kan bɔra ma wabia. Ai ma ye tala kwa ka ti kɔri. Tuma ku wula ni se kira jomna ŋɔ ka ti tiri ma ko je je so kan kpɛra. Eh? Ŋun la wula gadam sima wabia. Ai, o o bi yɛn kaman di chani maa. Wai. Man di yɛn chaŋ ti niŋ sandaani ka o kuna. N ti niŋ bo? N ti niŋ sandaani ka o kuna. Domi o chandi ŋɔ maa yɛlimaŋli n-ku ŋma ʒiri. O yi yi yili ŋɔ, yɛlimaŋli n-ku ŋma ʒiri o di yi yili ŋɔ di naan niŋ ma nyaɣisim. Dam biɛhi shɛli o ni be maa ka paɣa biɛhigu m-bala. Dinzuɣu o ni yɛn chaŋ ka di nyɛla n zuɣu ka o chani ŋɔ maa, di sandaani timmi kaman din kana ti niŋ sandaani niŋ o ka o kuna. O ti lan chani ka di nyɛla o chanimi ni o mini o yidan zuɣu. Aai, di saha maa n yihindi n vuŋ naba chini. Ihi, di yaha vuŋ naba chini. Dinzuɣu a ni kana ŋɔ maa, a niŋ ma nyaɣisim pam. A yi di saɣi, a naan deei n chandi maa chaŋ. Wumma, ni kpɛna ŋɔ maa, Naawuni so ni mi lan yɛn paagi o mi. Ka ti bi paagi ŋɔ maa, ka o suhigu m-pali ŋɔ maa. Don yiri paai o dundɔŋ ŋɔ, Naawuni zuɣu n-di ko n-nya bɛ ku o kpe ka bɛ kpuɣi o ti pi. Lala ka n deei niŋ o. O bɔhi viɛnyɛla ka bɛ tɔɣis o. Man nyɛ n dan chiri bia yɛriga, pɔi ka daa kuna ti me yiŋ o. Oi, ka a miri kpa yɛla ti ti. O vihi viɛnyɛla ka bɛ bɔh o. O vihi viɛnyɛliŋga, Lala ka a bɛ ta yɛl o. kuli yili. Ihi! Tɔri zuɣu n-nyɛ a yɛltɔɣ shɛŋa maa yaa. Sandaa shɛli a deei tim ŋɔ maa, Naawuni zuɣu n ku saɣi li. N ku saɣi li o tiri a ni ni ti ti shɛli ŋɔ maa. O bua, o mi ku bua ka lahi be yili ŋɔ. A baŋ la a be o, ka o ku bua ka lahi be yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni n-niŋdi bo. A zuɣu, a zuɣu ni tooi chɛ ka o yi yili ŋɔ ni pɔbu ni neebu. Din tooni. Oi, n zuɣu ku tooi chɛ ka o yi yili ŋɔ. Bo zuɣu? A nya yaa, o ni chaŋ ŋɔ maa, o ni chaŋ o bee n-tɔɣisi o ni niŋ shɛm bee o ni be shɛm. Tom bɛ n gari. Mani yuli ka o yɛn dan, o yɛn ʒira. Tom bilan bɔri yɛtɔɣa gbaŋ. A nya ni ku kpɛna ka bi paai o maa, yan lir o mi o yiŋ maa ni. N mi, ayi! Di lir o. Chɛ ka chaŋ! Man ni bɔri ni a niŋ shɛm, man bɔri ni a gari ti niŋ sandaani niŋ o, ka o kuna. O yi ti lahi chana, di saha nuu kani. N ku lahi niŋ sandaani m-pa biŋgali shɛli zuɣu o ni nyɛ ti ŋɔ. N niŋ paai. Di ka taali. Tɔ di pa taali. Di pa taali a ni yɛli shɛm maa, n wumya ni chaŋ o yiŋ maa ni nti niŋ a ni bɔri shɛm maa. N wumda. Ee, yɛlimaŋli maligu mi zuɣu ka n kana ŋɔ maa. Ɔ zuɣu puni ŋɔ maa ŋun bum maa bee di kpahibu maa, di ti chɛ ka di ŋmanila shintaŋ ka n dee n-zaŋ kpɛna. Ee, di ni nyɛ kadama dee ti zaa mi ni shɛtɔɣu ni gɔrimi. To pirila shɛtɔɣu ni gɔri maa. Yɛlimaŋli ŋuna go n-kpɛna n-ti zo paɣa daadin be yiŋa. Dini n-su o mini n dapali paɣa n yɛrila Kaamidu paɣa Gadabsi. Bɛ nɛrigiya biɛla ka Sintani maa kpe bɛ sunsuuni ka Gadabsi pirim di zuɣu n-labina dundɔŋ ŋɔ ni nti beni. Bɛ ŋmala ʒiri. To di mi ni niŋ ka di yɛmaŋ ŋun mi ŋuna mali zinli mi nyina ni ku bɛ noli ni maa bi gba zabira bɛ ka laa bi mi ku zabi di bee chaŋ shɛli ka biɛhigu maa lahi mali bi sunsuuni ka bi zaa bukaata maana to ka n dee yɛ dee n dolina n ti niŋ sandaani n zaŋ ti a ka a mi zaŋ niŋ dadabsi ka zabili kpi ka shitaani kpi ka o labina dundɔŋ maa ni n-ti tuhi biɛhigu maa ka biɛhigu maa chaŋ viɛnyɛliŋga zaŋ ti ti. A bi nyaŋ yɛri ka n deei man fo ka di niŋ ma kaman saani bee lahiʒibisi bee dam. Ma damu ma daa din be ko ba ma laa ka tili deei n po yo paa fɔŋ maa zaa ka sokam gbubili ka n ti bolli o maa. Laa ka bi gom mi o. Damu. A mi bɔra daa din be. Tɔri kanina ka n deei n kaŋɔ maa na dom ti zaa mali tabi bukaata ŋun ka dabisi mali ti bukaata ka ti gba mali o bukaata bɛ ŋmala ʒiri n to bi baŋ gbaai mini bi gbaŋ shibu pa din vubiri gbana ka di kɔha tooi shee luŋ gba ni taai ni yɛltɔɣa shɛli zuɣu bala Di viɛla to a kandina viɛla to Din ŋɔ di nyɛla a ŋuna ni labi di nyɛla wo kamina. A shiri ku kana ti kpahi niriba dundoli ŋɔ maa ni wula a yɛn saɣim la gate maa eh a ni sali ŋmari saɣim pari o zuɣu ni gba ŋun lan tum tuun shɛli di lan maa ni tum maa bee ŋɔ pihi ŋɔ maa n-yaa bahi. Pa bihi shɛli Gaddafi karaama ka a tu shɛm maa. Man nyɛ sheeje daan duuri ŋɔ maa, man danjum maa. N tɛha ti niŋ bi mi ma viɛnyɛla bee o? A bi wum ni n yuli maa ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Ka nyɛ ni kpahi dundoli maa shɛm maa, ma jɛri n kpahibu m-bala, hali bia gba ku lan saɣi kpahi dundoli ŋɔ maa a ni kpahi li shɛm maa. Maa di yɛn kpahi li n daan buyi buta. Man saha geeti maa di naan yaai lu. Maa gba ni ku niŋ shɛm hali binkɔbigu gba ku lan saɣi niŋ. Ka di zuɣu Saɣiya ni a tuma. M ba pira, naa n-deei n suhigu. Ee, di zuɣu di saɣi ni a tuma. Ya naa n-deei n suhigu, a niŋsim Naa n-je so dini, a gba ma pani. Wai, a ba yoli, a ba yoli, o ma ŋun pani. N lab nyaaŋa niŋ o bali lana pahi di zuɣu. N nyɛ ŋun yɛli ŋɔ maa, a gba ma pani. A tola. Man bi teeri lala. Man bi teeri lala. A gba a gba saha, a gba a ma ma A bahi ka bɛ yɛli ni bɛ parimi kaman paara. A mi lahi yɛn tuumi ka mi mani ka a tuma. Ka mani ka a tuma. Ka zɔra mi. N tuha ka bɔni. N tuha maa ka a lee kuma mi voli bee? O kum ma voli ka di naai. Danjumba a bi zɔri ma. Ai nyama ma ni ku kanna shintaŋ na yili ŋɔ. Bɛ mahila n suhu ka n zaŋ suhu maali kpɛna ŋɔ maa. Yi zaa dundɔŋ ŋɔ yi ti na naa zuɣu ni n kɔhi kpuɣi ya ma n voli ka di naai. Ni tooi niŋ li. Bo. Bo bo. Ka zuɣu kpiŋ la nyama. N ka bɔni. M ma ni daa diri wahala ka n chani shikuru maa la, n wa dali zuɣu ka o daa diri wahala maa. Wa dali? Dunia to Ghana law puuni yaa, di zami ni a liri nira o yiŋa ni a ti bu o ni tooi ku kuwa ka kaman ku kuwa ka bɛ ku vooti la kaman baa n-kpi la ka dabili ku tooi bɔhi. Di zuɣu nyɛma a nya yi binshɛɣu yi zaŋ be yi yili puɣibili maa ni, yi lahi yili chɛri maa n-niŋdi maa yaa, di ku tooi kana yili ŋɔ. N yɛn ŋɔ bɔŋɔ, a ku tooi darigi a maŋ ka darimi a mali a maa ni a kana kpɛ na. Gana looni yɛli shɛm maa yaa. Ko zaŋ ku shɛba a lu. Ŋuma tɔhi ŋɔ ko ban gana looni yɛn ni niri yɛli a yɛn nyɛ kuŋɔ maa a ku o baa n-kpi naɣila o zami. Bɛ yɛn bɔsi tusa maa puuni ni o zaya a nyɛ kuŋɔ. To bɛ zaya man ba n po Naawuni yi zaya ka a ku ba Naawuni ni bɔhi ma ka n yaa ni bɔhi ma pahi man mi a yɛtɔɣa nyama a nyɛ a bia ŋɔ. Ŋun kuwa ka Nyɛ mi sani ku zali Ŋun kuwa gbali yin je gbali ni. A daa niya wa sani ŋuna. A daa niya di sani daa zuɣu a ti kpɔta sani na ti fi ma. Yɔŋ ŋɔ ŋɔ bin daa ku yɔŋ ŋɔ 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 daa daa bɛri ni dɔɣi ŋɔ daa bɛri puuni. Kuli ti chi. Dɔɣi. Shɛjɛ. A jɛ nyɛma ka jɛ ka yɛrɛ nyɛ. Daa turu wa balera. Ka nir ku to a bilifu ka a zaŋ a yɛla dabili o, zaŋ a yɛla chɛ ma. A ni yɛli ni n wum a dali ni yɛli shɛm la, a wum o ni yɛli shɛm bee? O bi zaŋ paag a? M beni ʒiri zaa O bi zaŋ paag a? A lan yɛli a ni zaŋ kpukpal gu ŋɔ ku ka a noli, a beni ŋun lee ʒiri zaa kana. M ma, a yi bi yɛli bia ŋɔ, a yi bi yɛli bia ŋɔ n-deei daŋa. N ku yɛn kabigila o bɔɣu n-ti o nyɛvɔɣu ni. Di garigi o yuma o yɛla ni. Ninsal kul ni darigi darigi ŋɔ ka dari mihi mali ma n-kana yili ŋɔ ni o ti lan tuma pahi n yɛmaŋli zuɣu, ka di wuhiri A wula? kul n-kuli ma, o ku tooi yɛn liriti ti na yili ŋɔ, a ni kuli ka yi. Guri ma o kulisi. Guri ma a biɛli kulisi. Bɛ yiŋ maa mi naa ka bɛ pun niŋda m-biɛhim maa. Sɔŋ sɔŋ kaman gari. Banim ni banim pun niŋdi la. Nyini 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 ka dabisi ka a bi zɔri ma a bi zɔri ma A bi wum o turi ma to mani ka a ŋmɛ ma n chɛ lala mani ka a ŋmɛ ma Ya mali a ka a niŋdi Wula. ka o turi niriba maa. A gba noli ku yaɣiya a noli yaɣiya. Bɛ yiŋ maa naa ka bɛ pun niŋda. N ma maa ka a zabiri o zuɣu ka o nya o nya naŋgban turi ban gari o maa ka lahi ka a niŋ ka o shee a nyu o o o a tim o na ko ka a ti tuma tuun shɛli. Kamiru. Kamiru a bɛni. Yimna n yɛn kpɛna yimna. Kpɛm ku yimna yimna yimna. Na yiŋ ŋɔ bɛ wula. Ee Kamiru. A boli nyɛma. Ba piri nya. Ka a ba piri nyɛma boli chaŋ tim ni bia na ti bola ka a zaɣisi boligu maa. Ba piri m bi zaɣisi mi. O ni daa kana n daa chaŋla soli m paai na mini na ku bɔŋɔ. Ka a mi kana a soli gari ma mi. A ni zaŋ ma zaŋ taɣi soli bee o? Bee a ni chɛ soli maa Naawuni yi tahi yɛtɔɣ biɛɣu ka tiŋa, a ni nya yɛtɔɣ shɛli soli maa ni, ŋuni ka bɛ yɛn zaŋ li paai ka a ti zaŋ soli taɣiri ma? A ni daa yi soli maa kunna maa, to a chaŋya, a ni chaŋ kuni maa na, hal a chihiri ni a doli na ti wum yɛtɔɣ shɛli zuɣu ni boona. M ba pira m paabu na n-na ku bɔŋɔ, man di na yɛn yeela nɛma ka Ka a paabu na a ŋmarisiri pam, m bi mi la a soli nɛma, ka kom ka a su ka fiɛbi ni a deei a chaŋ laalaa maa. Ka ti puni shili ka a mali maa, ka ti wuhiri ma ni a paabu na naba. Ee, to n ni kana na, a kana ni a bi kana, man kana. To di zuɣu yɛn yɛla la ni daa boona ni yɛtɔɣ shɛli zuɣu. Ee, gadabisi mi zuɣu ka n deei n daa timna ti boona maa. Domin Dagbaŋ mi ni a ʒi doli ee chandi, di lee tu ni a mi doli yi bɛ ka lala. A mi ku pii baana ti wubisira. Ka baa maa ti yi dahin yini ka bi labina. A kuli ni yi na ti nya baa maa ŋun kpalim luɣ shɛli. Ka boli ku chɛ ka daadam ni zabiri a min o kɔya biɛhigu ka o ti yi a mi bee a bi mi, a bi yɛli shɛli, a mi bi mali ti shaawari shɛli ka fo. Tɔ di zuɣu kamina ni n ti yaai a zuŋɔ dabisili ŋɔ ni gadabisi ni chaŋ o chandi shɛŋa maa yaa. Dolsim o naba, karim o naba nti bɔhi o zuɣu o beni ka bɛ labisi a paɣa ti a ka o kuna. O mi yi kani ka be a luɣili kam ka bɛ lan baŋsi a ka a baŋ a yɛn niŋ shɛli ka o labina ni kana ni yɛtɔɣ shɛli zuɣu m-bala. Di zuɣu karim o naba. Ba pira, Naawuni zuɣu, gadabsi ŋun yɛtɔɣa ŋɔ ŋuna a di saha naan yi di yɛla ni. Naawuni zuɣu, man suhigu n-deei ŋɔ maa. Gadabsi zuɣu, man ku karinla Alkur'aani ka n daaduwa pali maa. A di mi o ni niŋdi ma binshɛɣu shɛli gba, a naan ku saɣi ni o labimi na. So man daa duwa n-deei ka o chaŋ maa, so man bi lan bɔri ni o labina. Kamir taɣimi yɛtɔɣa, a daa doli ka di nyɛla a karila Alikuran maa ni o nahi yɔɣu bee? O kul o yiŋa, di pala o nahi yɔɣu, man lan jɛra A mali a ka a yɛtɔɣa maa wuhiri ma. To a mi ni yɛli yɛtɔɣa shɛŋa maa yaa, jɛrilim hankali puuni yɛtɔɣa ka a yɛli maa. Teemi ni shɛb bia bala, ti mi gba dɔɣirila bihi paɣiba maa. Bɛ ka la, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa, di di ku pirila nyin maŋmaŋ ninvuɣ so ŋun ʒiya ŋɔ maa a jilima ni a ninsalisili zuɣu. Bia maa bi daa naan zaŋ o ti a ŋun la a gadabisi ŋɔ maa. To tinim ba ŋɔ ka bɛ daa lihi ka zaŋ o zaŋ ti ti ka ti zaŋ o zaŋ ti a maa. A di bi saɣi ni bɛ lihi ka ti a paɣa, a di na saɣi paɣ gbibbu. Yɛm shege yoli, ka bɛ kana ti yɛri a din yɛn niŋ ka biɛhigu mali ka bia maa labina ka ti leei ti ninvuɣ maŋa m-mali ti jilima, ka a ti tɔhiri ma yɛtɔɣ shɛŋa tɔɣisir o. A baŋ ni bɔhi zaa kpe ka yi ka baŋ shee ŋɔ. To a bi kari o naba gba nyɛ n yɛl a mi zuŋɔ dabisa a yi bi kari o naba bia maa gada so wɔ kuna so wɔ kuna biɛɣuni ni bɔri ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli ti a ba. Ba piri o ku kuna a yi bɔri o mi a o kuna ka a zaŋ o lɛbi a paɣa ka ŋmarisi ma ku deegu. Mani ka zaŋ o lɛbi paɣa a ŋmarisiri pam o ku kuna ka lee nyɛ ai nyini Kamiro. Kamiru, mani ŋɔ yɛla yɛtɔɣa ka a kpɛri duu ka voori pun yɔra n-yɔri ma bahiri sambani na. Kamiru a bu ma, Naawuni zuɣu Kamiru a gbaŋ ni doo nya to nyɛ yɔɔ pun maa ka yina ka ti va. A ni daa kuli ʒe o ka mini a va nya a to lo ma ka ti yɛri ma yɛtɔɣa yɔli ka jɛra. Domi a ni kurigu deei puni bɛ o shee je kurigu puni nyɛla a la, a mi ni ku tooi kpɛhili mi yo. Daa duuri wa ka ti wuhiri ba ni o kukuna, wa kukuna ka lee nya a yi nyaɣila yili ŋɔ n-gɔri bee? A yi nyaɣila yili ŋɔ gɔri to n na tooi ku gbaai pumpɔŋ maa, n na tooi ku gbaai li n-kabili n-kabi pumpɔŋ maa shɛli o a bi yo puni maa nyini bu maa ai ni nyini. Pɔpu a na naan bu o n-jɛla. Lufɛti a bi yi bi ŋma lufɛti o daa bu bɔ ka shib dee dee bɛ mo pooli baa ni bi shib ʒi teebuli o daa bu bɔ. Ka kahi so ka biɛɣu kam ka yini maa yɛn duɣira ka di nyɛla nyin paɣa ŋɔ ŋun mi daa niŋ n piriba shɛm a piriba nyɛla m bi piriba di di bi viɛli gba ni o kuli yɛli ka n yɛli di ti yɛn niŋ suui di niŋ maa zaa n nyɛla ninvuɣu so ŋun niŋ li n mi daa bi mi yɛltɔɣa shɛli din kani. N suhu ni harili ka n ti tumdi lala tuma ŋɔ. Ka n ʒi n-tɛha di zuɣu ka dabiɛm gbaai ma pam. Ka yɛn chɛ ka n kana ti gbaai daa gbubi ma, ka a chɛ n taali puuni ni n ni daa be biɛri shɛŋa maa zaa. N tum taali n ku lan pahi. N yi bi suhi a ka a chɛ m-paŋ ma bee n yi bi bo chɛ m-paŋ a sani, n ku tooi dɔɣi alibarika bihi dundɔŋ ŋɔ ni. Paɣa kam mi suhirila Naawuni ni o kuli doo yili nti dɔɣi alibarika bihi. Decision. Mama ko ba taali. N ku bɔri ni a yi naai chɛ n taali pam maa. To n chɛ a taali. Taali kam a ni tum maa n chɛ li pam a zuɣu dabisa. N di lee n suhi a mi ka a gbaagi m piribu gbali ni ka tim sandali ka chɛ ni daa tum tuun shɛli zaɣ biɛɣu zaa m-bala. A nya m piribu ŋɔ shee a ni daa chaŋ nti tim sandaani maa ŋɔ, ka ma naan ku damdi n sani n-tim sandaani shɛli niŋ ma maa. Di paai ma man chaŋ ti tim sandaani niŋ o, ka di nyɛla mani n-chaŋ nti tim sandaani niŋ o. Di yɛn ŋmanila kaman mani m-bɔri maligu a mini o sunsuuni ka kana ti yɛl o yɛtɔɣ shɛli din yɛl o maa. Amaa di yi niŋ ka di nyɛla nyin maŋmaŋ chaŋ ti yɛl o, ka m baŋ ni kamani a taɣiya bee a bɔrila maligu ka kana ti yɛl o maa. Amaa man yi chaŋ ti yɛl o, di yɛn ŋmanila mani n-yi a nyaaŋa a bi mi di yɛla kpaŋ ka a ti yɛl o. Di zuɣu din kuli nyɛ shɛm m-bala, shee nyin maŋmaŋ chaŋ nti gbaagi o gbali n-tim sandaani niŋ o kaman a ni tim niŋ ma shɛm maa. Amaa man sandaani maa niŋ n-di ya zuɣu n-di ya yaɣi. Amen. To nyin dee tim sandaani maa niŋ m-piri ba kaman tim niŋ ma shɛm ŋɔ maa, ka o yi deei sandaani maa, n ni chɛ a wum nyaɣisim. Ya ni surprise a laa ka n yɛra. M paaya pam. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaŋ ti n gbaagi m piribu gbali ni ka so chaŋ paŋ n sani. Kam ka n yɛn niŋ ka dundɔŋ ŋɔ mahim ka ti zaa beni ka di nyaɣisa ni nimaani. A chaŋ ŋun nyaɣisim pam. A ni nya shɛm maa n wumya m bɔri ni n deei n chaŋ daa polo labina. Ameen. Gafara. Eh garba. Wai. Kamilu. Kasima babba. Yau nima. Na. Ti dabisa ayi. Na. Bihi maa. Alaafee. Paɣaba maa zaa. Na. Na. Ti gbɛya bɛ o. Mbo. Gafara. Gafara. Eh. Wai kama alaafee ka a deei. A ti daŋ yibu kpɛma na la. N alaafee Bapra. Oo, to, ni ŋuna wumda. Bapra. Eh? Alaafee ka n kpɛna ŋɔ. To. N yɛn bola paɣa pahi n paɣa zuɣu. N yɛrila gadabsi. Di zuɣu ka n kana ni n ti ti a tibili. A yɛn bola paɣa m pahi gadabsi zuɣu? Eh, Bapra. Kami. Gadabsi wa ŋɔmi. O bi ŋɔmi. Ka o nyihimi. O bi nyihi. Ya din ti chɛ ka a yɛli a yɛtɔɣa maa ka m bɔhiri ŋɔ yɛtɔɣa ni ŋɔ zaa bi yi shɛli pahila Kamidu. Ee, ti tim gadabsi yiŋa n-ti puhi ka bu o ka bɛ zaŋ o zaŋ ti ti ka ti kuna ti zaŋ o zaŋ ti a. Di zaŋ o chira a la nabo. Ni bɔri ni m bɔhi a shɛm m-bala. Dambala ni ka ti naai yɛlli kam ka bɛ kuli sona Gambanda, Banda Cheena, Kpini, bɛ pa laa, chira a taba ka a pun lahi bɔri paɣa. Ka a mi dɔɣi kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli o. A ba piri nyama, a mi yɛlli kam puuni mani gati di tooni, hal ŋun gadabisi maa ti ni daa yɛn bo mani daa be di tooni. Bɛ ka la? To amaa a ka ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa ŋun yaa, n na bi saɣi li zuɣu, n na bi saɣi li biɛɣuni, di daa ku tooi bo. Di zuɣu ni ma yɛtɔɣ shɛli n-tiri a m-bala, di zuɣu na labimi yiŋa nti dahi tɛhi pala yaha. Ni wula? M ba pira, man mi din be ma shɛm ka yɛli ya yɛn bola paɣa pahi gadabisi zuɣu maa. Di zuɣu a nya ni ku ya yɛn bola paɣa pahi o zuɣu maa. Ma yɛn bomi pahi. Ka di nyɛla, iin, ka di nyɛla a yaa ka a yɛn zaŋ bo pahi bee? A yaa bee o nyin su amaa so bi su a. To a nya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ka n yɛli ni m bi saɣi li ka a yɛli ni a ni niŋ li ŋɔ maa, n yɛn yɛl a mi a, a na bi yaɣi ŋmɛri fa. A ku ʒe shɛm ka deei taŋgali polo ŋɔ maa, n ni tooi ku gbaag a, n ku gbaag a nuu ni ka a kɔŋ fɔbu, ka n niŋ a ni yɛn niŋ a kam zaasa. Ni tooi ku buɣa tooi buɣa di buɣa bun pabigi a zuɣu. Babra, man ni ku yɛli a shɛm bala, man yɛn bɔla paɣa pahi o zuɣu. A ni na wumma nyɛ ka a miri o, labimina ka buɣa buɣasi. A ni na ku chaŋ ti zaŋ o na ŋɔ maa, ti na nyɛ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ni din yɛn wuhi ni kadama nyin ŋun ʒiya ŋɔ maa, ee, doo n-nyɛ a. Ti na nyɛ alaama shɛli ŋɔ ni, o na mali tahima, o ka tamaha, ka lan yi nyaaŋa chana ni a ti bo paɣa na nti pahi o zuɣu bee o paɣa maa a zuɣu ka bɛ daa zaŋ o zaŋ ti a. Ti ni mɔŋ o nima ti ni bɛ a sani zaŋ nim yaŋɔ ka bɛ lihi ti biɛhigu ka daa zaŋ ti zaŋ paɣa maa zaŋ ti ti ka ti zaŋ o n-zaŋ ti a bee ka la. Amaa chɛ a kpa o, a di o di o, a kpiŋkpaŋ m-bɔŋɔ ka n sara. Ah! Nyini m-bala? Nyini m-bala? Ihi! Nyin ʒirila n kuɣinli ŋɔ, a ni daa no guŋguŋ kana ti yiŋa ni a ti bɔri wula ka a daa yɛli? Wula ka n daa yɛli? A tammi. A daa yɛli ma ni dahin shɛli n-kani ka nyin ti yɛn gbi zahim zahinli ni a bo paɣa pahi n zuɣu ti yɛli na di ku nyɛ bini ŋɔ ka a bo paɣa pahi n zuɣu ka laa ka a daa yɛli maa ni nyin dunia ʒii puuni nyin na ʒini zahindi zahindi ni a gbubi paɣaba ayi ka laa ka a daa yɛli maa eh? Ka biɛɣu na neei ya. Paɣa yi ti mali fitiina kaman a mali fitiina shɛm ŋɔ, di tu ni bɛ bo paɣa pii pahi o zuɣu gba ka paɣa yi Takahi diriba suzuubu. A mi takahi ni nyɛ shɛli m-bala. Pana shɛb pali taha, dini n-nyɛ a takahi. Boo! Dini n-nyɛ a takahi. A takahi nyɛla a chɛ ka n dɔɣi n-ŋmɛya bee n-lɛɛ? N-ŋmɛya bee n-lɛɛ ka a chaŋ ti kpuɣiri paai pahi bini zuɣu? A na tooi tum a yuŋ tuma ni nyɛ shɛli? Ya ŋɔya, ya a yuŋ tuma gɔro zuɣu a na tooi tum di nyɛ shɛli? Miri a di tum zaa n-dee nyɛ ka ti chaŋ ti kpuɣiri paɣa ni bɔri paɣa daa zaŋ na ti pahi n zuɣu. To n yɛn baŋ saami ka a baŋ a nya ma ni man ni ʒiya ŋɔ man kpaɣa man kpaɣa kuli je nyintaa nyom man kpaɣa je nyintaa nyom man na ʒi bɔri ni so ʒiya yɛri o mini o nyintaa yɛltɔɣa gba bi tiya ni man nyɛli ni bihi ayi ŋɔ ashe di ti yɛn kuli mi na ŋɔ n yɛn baŋ saami ka a baŋ ka a che o bɔbu bee ka a che o bɔbu dama n kpaɣa je nyintaa nyom a yi bi che o bɔbu A yi bi chɛ o polo, a nya yili ŋɔ, heei, m mina, yili ŋɔ m mina, ti yɛn soya jinjama n-gɔhi gbuna niŋ nyini ŋɔ. N tɛha pali binshɛɣu yoo. A tooi bɔhi lala ka a ku faandi ti kpila ka ka bukaata shɛli ŋɔ maa. Nyini ni tooi bɔhi ma lala, bɔzuɣu ka a ku bɔhi ma lala? N yi di vali ti kpila gba, ma ka n ŋɔ ka n di yɛn niŋa? N yi di vali ti kpila, n ŋɔ ka n di yɛn niŋa? A yaa ku ʒimi ka ti ka yi chɛ ka bɛ doli sarati ti nya alaafee. Time maa kanna. Ai, sana tu daa mi maa nyam din daa niŋ ka mali maa shɛm din ka To ka n zo bi chani yɛla ni. Ka niriba maa ti yaɣi ma zuɣu ka bɛ ni ka ŋun chani mali. zuɣu maa. Ai, man ni dabiɛm daa gbaai la maa, hali ti ban chani lamlam ŋɔ gba man bi tɛha ni di. N zo mi mi ku chaŋ so yɛli ni o yɛn chama di daa ŋmanila sokam nyula tiraamɔŋ ka di gariti o ni o tum tuma. N zo, ka yi gba yɛtɔɣa la wula? N doo ni daa mi n wula? N zo man ni daa wum ka bɛ ni yɛli maa zuɣu kaman ti bi lan wum di yɛtɔɣa shɛli. Di zuɣu kaman bɔhiri ma. Man bi bɔri di yɛtɔɣa ti ma. Kaman wula zuɣu? N ku cham ni n teei di yɛtɔɣa. Ka di nyɛla o bee m-paami na bee? Bee din sani ka a je ni a teei di yɛtɔɣa? O yɛn paami na mi bee m-paai na yaa di bina maa. N ku jɛmi ni n teeri di yɛtɔɣa. To man ni lan kana kpe kaman zo ni nyaama a ni di yɛli di yɛtɔɣa. N ŋɔya a problem. Man ni yɛra maa a ni nya n zo la zo. Man mi na lan pa zɔri gba m ma bihi n-nyɛ ti. Karinsan a lee o kundi na ka a bɔri bee? Maa mi a zuŋɔ bɛ ni ku kpuɣi o na yaa, o yɛn piigi a la tuma, kaman o yɛn piigi a la yɛla pam dundɔŋ ŋɔ ni. So bɔzuɣu ka a bi yɛn bɔri ti zo? O ni kani o bi yɛn ʒi a zuɣu, yi zaa yɛn ʒimi. A ni di tumdi tuun shɛŋa, o yɛn piigi a mi n-tum di sɔŋda. So di zuɣu ka a niŋdi lan yɛli yɛltɔɣa ka yɛli ŋ-ŋɔ ka di nyɛla bia maa bi yɛn paai m-mali. N ŋɔ yaa. N pii ma la tuma. N yɛla a ni n tuma nyaŋdi ma. Ihi, n yɛla a ni n tuma nyaŋdi ma mi. Man bi yɛli ni a tuma nyaŋda, ka a tuma yi kuli bi nyaŋda, pahigu ka pa ni nyɛli, so m-bi zaɣisi. Din sani nyɛ pahigu maa. O yɛn pii Kpuɣi so na ti zaŋ pa n zuɣu maa, dini n-nyɛ pahigu maa. Dina. Di zaɣ viɛlli n-nyɛ din sani. Di zuɣu m bi tɛhi ni n dam nyaa. Man bi tɛhi ni m mini a ni doli maa, n yɛla zabiri a mi. So nyuli ka a zabiri shɛm bɛ yɛn kpuɣi pa a paɣa zuɣu ka a pa bintira. Nyuli ka a zabiri maa ka n yɛn yɛli ka a pa bintira. N-ŋɔya Shamsi, bɛ tim a mi maa, bɛ a maŋmaŋ ku kana ni a ti tuma ka chɛ. M bi kamina ni n ti tuma, n zo ni nyaali ka m mi ni n ni yɛla yɛlimaŋli a ni deei ma. N nyɛla paɣaba ni pun zabi nyuli ka di ti ka ba anfaani. Kaman a yɛn kpe binshɛɣu ni maa, man jɛmi ni a gba zabili ka di sa ti ka anfaani. Ban pun zabili la di bɛba wula? Di zuɣu ka man yɛra, a mi nyɛla ni a ku wum faani ka n yi a A nya a gbunni vi shɛm. A nya a gbunni vi shɛm. N Duuma Naawuni gbaagi a tima shɛm maa bɛ pun yɛli ni a bɔhimi chaŋ m-baŋ lala bia maa ka a ma n-doli. Bɛ yɛli ma n ku ʒila kpe ka bɛ kana ti yɛli ma ka man chihi yɛtɔɣili ŋɔ shɛm yi kpɛna ka n ti kuli wum la Di saha man ni yɛla yɛmaŋ man lɛbi niriba. Yɛmaŋ din sani. Yɛmaŋli ka man N ku tuui jɛŋgbasi ti m-pima ni nyuu ka yɛli ni a bɔrila n yɛla. Ka n zo man yɛra m ma ka kuna a ni a kpɛhi a nuu shɛli zaa bini maa. Kulima a di ʒi a ti mali ni ti kpaɣili nuu gba di so ni a ka ti tiri ba A suhuri bi viɛla. N chami. A niŋdi a ti ti niŋ daani a sani daan shɛli man yɛra n ko n ʒila n yiŋ ŋɔ ni ka a ka a ti. Ɛɛ a naan gafara fuli fuu ka napaŋ lan vuuna n-ti kaɣinli yiŋa ka na nyini ŋɔ a yi nya ma dihibu a ni dihi ma bee ti ma n nansa ni a ti di nyɛvili a ni di ka m bɔri a yiŋa a yɛn bɔri a yiŋa a fuli n tuma Naawuni kum ma ka chɛ man so kam ŋun nuu yɛn kpe yɛtɔɣa ŋɔ puuni ka di nyɛla o yɛn pahirila sambani ŋɔ lana zuɣu Naa zuɣu man mini o ku lan mali fiila. Hal ka n na ti tuhi tab soli gba, man ku lan kanna nti tuhi lala nir so bi ti ya ni din ka n-kpalim. A ni kul yɛli yɛtɔɣ shɛli ka n nya a ŋɔ, Naawuni zuɣusaa nyaɣisi. Ka dabisi ni wula ka a kana ti pun ʒiya ni na? A biɛri mi? A yɛli biɛri gba din so. Ka vuli n-tahi ma. N ku ʒimi ka Kaamil ti tooi nya yiko boli ma na ti ʒili yɛli ma ni o yɛn bola paɣa pahi n zuɣu. Kaamil cha naan zuɣu ganamsi yimba ŋuna bilim bee so o diɛma m maa. Nyama n yɛri shɛm o bi diɛm ma o nimmohi zaa ka o yɛli maa o nimmohi zaa o ni yi ti moogi o ni niŋdi o ninni shɛm yɛri yɛltɔɣa lala ka o di niŋ n yɛri maa ma mi ni ʒiya ŋɔ. Man ku man kpaɣu ku je nyintaa nyom. Man kpaɣu di kuli je kpee nyom hali biɛla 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 biɛla. Suɣulo binshɛɣu din chɛ ka yɛn lo diɛmda m-maa man ni daa be a ba yiŋ man mini o deei gbanda ayi nyɛla dina ni o yɛn niŋ ni ŋun ku yɛn bola paɣaba paai paɣaba kɔbiga pahi n zuɣu o mi ku o daa mi kuli yɛri lala ka di nyɛla asapiɛlli n nyɛli a gba ayi bi di zuɣu paɣa ŋun mini doo sunsuuni daabu n nyɛli o daara m maa ni ni tooi n vo paɣa ŋɔ. Ma nimmohi yɛltɔɣa ka n yɛra o bi daa ma bɛ pun nyihi ma li mi bɛ pun nyihi ma li mi ka o maŋmaŋ tiri yɛlli maa. O sambani nim yɛla li. Bɛ pun yɛlila mani ka man dihi li sɔŋ ka man na ku n noli sɔŋ ni n zaŋ li buhi ka o maŋmaŋ ti zaŋ ma ʒili yɛri ma li maa ni o yɛn vola paɣa pahi n zuɣu. N vo paɣa m-pahi n zuɣu laa yili puɣibilifu ŋɔ maa laa du kpulibili puɣibilifu maa laɣiri a la ka a nya ka bɔri paɣa yia la ka a mi ka bɔri paɣa bɔɣa niŋ ti ma o daa yɛya ni o yɛn mɛla yili ma ŋun ŋuna din kuli ma ni kuli zɔri shɛli zaa nyɛla o ti chaŋ ti kpuɣi lala paɣa maa na ka yili maa bi tooi me M ma maa maŋmaŋ mi mani ka ba ni ʒiya ŋɔ man biɛhigu puuni man ŋuna man dunia bɛ ni daa kuli a ni daa kuli dɔɣi man bahi na dunia yaaŋa zuɣu man tum man ni kuli nyɛ bibiɛɣu man na ʒi ku bɔri ni man mali nyintaa man na ʒi ku bɔra wula ka a miri buɣisi mari ku tooi niŋ. Bɛ na yɛn bi saɣi bɛ na yɛn bi saɣi ka sori yi tiri lan kanna ni o ti zaŋ ma o ti pahi di Hali zuɣu. maŋ ma ŋɔ ŋun ʒiya ŋɔ n yi saɣi ka kaamiri bo paɣa pahi a zuɣu n kpe yin yɛra dama n nyɛra n tab bihi yidaannim ni tahiri ba makanima ka kaamiri yɛn bola paɣa pahi a zuɣu ka lan teei ma maka chɛndi yɛla to di zuɣu bahi n suɣulo. Ma ni tooi ku kum maŋ lala bini maa zuɣu. Ni tooi ku di maŋ nyɛ. Yuɣi paai choo pala tima ka bɛ naɣim bi saɣima ka o lee chaŋ ni o ti zaŋ so paana so. Ka yi gadabisi n chɛ lala to maa yɛli ma bɛ o ni boli Kamiri na n-ti wum o noli ni din beni. Kamiri ŋmali o maŋ ʒiri o ku tooi bɔri paɣa pahi a zuɣu ka di wuhi wula. O nimmohi zaa ka o yɛri maa, man dee ni kuli yɛra shɛm m-bala ni bɛ kum maŋa ni zaŋ maŋ naɣi yɔɣu. Di ti lan yɛli lala pahi suhu. Kamil, alaafee ka m bɔra maa. Sɔhi maa ka gadamsi sa ka a ti yɛli ma. Ni ti yɛn nyɛla zuɣu suŋ. Ɛɛn, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Naa, ka yɛlimaŋli ka lara? Ya ka lara? Kamil, a bi tɛhira? Man biɛhigu n-di tu ni a lihi ka zaŋ gbubi m bia maa. Ti niriba ala n-nyɛ ti o ba yiŋa, a bi mi ka n yɛla. Man ko ka o ba mala. Man ko ka o ba mala. Hali kaman ti yɛn nyɛ m mini o zaa ti nyari ti zaɣ biɛla ŋɔ. Kamil, ka nyin ti ku bo man ŋɔ bia, ka ti ʒiya ni a bo kpee pahi o zuɣu, ka dabiɛm bi mal a, ka m bol a ni ti bɔhira ka a saɣiri ka lara. Kamil, zom yi din ni. Zom yi kpee bo m-pahi m bia maa ni. M bia maa je nintaa, dama man gba ko n-nyɛ ma o ba yiŋa. Di zuɣu ka o gba saa kuli o ko n-yɛn nyɛ ma a yiŋa. So di ti lan buɣisi bee di ti buɣisi, a yi pun buɣisi n-yi chɛ ka di zani tariga, di ku nani o je kpee. Di zuɣu ka n yɛn yi o bola bahi. Ka n nya o ni yɛli shɛm, o diɛm ma maa bee yɛlimaŋli n-nyɛ li? Ka m mi bɔha ka ti shiri nyɛ yɛlimaŋli, di chɛ a di niŋ yɛlimaŋli. Yaa di chɛ ka di niŋ yɛlimaŋli ka n lan shini ma ŋɔ, yaa wumya? A wumya bee a bi wum? Di bo kpee pahi o zuɣu yaa? M bia maa je nyintaa, o je kpee. Di zuɣu ka m bol a. Labisi ti ma, a ni mali shɛli nyin yɛlim ma. Ka yaɣa chana, din ka a yɛli ma ka chana, hɛi ka a miri labimi na, labimi na nti yɛli ma shɛli ka naɣi yi chaŋ. Ai. A mi ka mi yaa, a gba n-tɔɣ a gba n-niŋda di ŋmanila yɛtɔɣ shɛli ni ku dɔɣi gadabisi shɛm, lala ka n dɔɣ a. Ʒini ma, a na bi naai ma, a mi bi yɛli ma shɛli ka chani maa. Ʒini ma, ʒini yɛli ma shɛli ka chaŋ. Nyamiya, eh, ni yɛn ni ni ku dɔɣi gadabisi shɛm, lala ka n dɔɣ a maa. Mani n-dɔɣi gadabisi ka a nyu n-vuui bee ka lala? Di zuɣu ni yɛn niŋ gadabisi shɛm ni tooi zaŋ li niŋ a. Di yi kuli ʒiya ni n kuli bu n daɣa zaa m-bu n-chibi a zuɣu. Hali ka din ni domin n diɛm bi nya a, a nyɛla n bia yidana, n bia n-nyɛ a. N yi kuli bu a zaa sunsuuni maa yi naɣi yina bɛn pahi la n zuɣu. Tabaarikalla, tabaarikalla, o a o o de o paɣa de o paɣa ma bala taali ka din ni.